Stardi ootus. Rahvas on kõik juba koos. Meie Mansa liikmed on seal. Väike intervjuu. Väikse alukad ja siuksed asjad. Räägime sellest, et huvitav. Tüdruk otsib narkoseeni juba. Küll neid siin metsas leiab. Tekkis küsimus, et kas seeni peab tingimata kuhvatama enne. Rahvas ootab starti. Viimased sekundid. Tiit on ka tõsise näoga. No muidugi. Sest ma tean, et järgmise 30 päeva olen ma väga haige. Aga see eelmine aasta käisin, siis... No jah, aga täna me läheme jalutama, mitte jooksma. See ei lahe. Vaimselt murdud. Kas me võime vaata läbi nende piirete joosta niimoodi, et kui start on, siis jookseme neid? Ei, need Sky augustus, kus siis tuleb sealt kõik kindlasti välja kuus. Suurem teemine, kui me jääme siit. Nali. Ei, ma tahaks ka katki joosta. Viimase stardi jälsed sekundid. Kolm, kaks, üks. No nii, läksime. Aga ärme üksteisel ära kao käest. Juba jookse. Jah, jah. Kaheksa tundi on aega siia tagasi jõuda ja kõigil on nii kiire. Tule vaata nüüd kaheksi ka. Läheb võik lõigest seda. Mida? Teiste järgi. Osad panevad siin ajama. Jah. Varsti jälle eetrisses. Mitu minutit on startist juba läinud ja inimesed ikka veel jooksevad. Ühe lõuga teise pähe. Oh my god! Seal ongi kontrollpunkt. Ei, ma julgis olla. Vahesolu mine! Vahesolu saad hakkama! Kurad! Kõrse värdias! Ma sain ka kurad tuta kaela! Jõuame oma teise kontrollpunkti. Okastraat. Siin kuskil on. On järjekorras siis. Nagu ikka. Punkt number 40. On järjekorras kolmas. Sama trolli jälle. Oja poiss läheb üle oja. Kas me nagu väga ületame seda kõige raskemast kohast, kus seda võimalik teha? Vaatame kohe. Ja läks nagu noor kitseke. No vaatame, kuidas seal pool on. Mitmes see meil siis nüüd on? Ma ei teagi. 9 tundi on jooks. Number on 32. Mingi kuues võibolla. Seitsas. Või seitsin siin.
Jaa, neid üks siis. Noh, ja kuidas on olla? Kui väsinud on. Noh, pole nüüd midagi. Mideks nüüd? Punkt number 41. Nõgesed läbitud. Järgmise kohti juurde. Tormi maha murtud puud. Tuvid lendavad lõunasse. Täna poleks kompassi pidanud kaasa võtmagi. Vaatad, kuhu poole linnud lendavad ja seal ongi lõuna. Aga enne põrutasid põhke. Need olid eksinud. Need olid lihtsalt eksinud. Nagu me ei praegu, me ei ole eksinud praegu. Punkt on otsused läbi, et sa tavasid. Jah, ma tean. Känd on libe, otki ennast kindi. Jah, kas känd on nagu ei liigu paigast ära? Ei, känd on kindel. Vähemalt see laps hüppas kübe ja nii üldse liikunud. Pane kinnad kännu peale. Vaevre. Noh! Ära kuku. Ei, just kuku. Üks piiksem. Jah. Mine sinna üles ei küsida? Mina või? Poni siin. Kus sa see üles said? Ma räägin hirmsalt vaeva ausalt öelda. Võib-olla mõtse, et oli see, kes peab kraanaga tõstma või midagi. Jah, käis ära ja nüüd on tagasi. Saad uuesti teha. Lükkame, lükkame või? Alt võid ka minna. Viiskandiks. Oja ääres. Kule, aga see on ikka väga... See. Siit läheme üle või? Siia üks jõuma minna. Ma veel nüüd. Siia maani jäädi vesi. Mina käisin sisse. Valetab sunnik. Ei, vaata, sa tule natuke edasi, siis ta jääb põhja kinni. Hüppa teisi jalaga, et teine jalg nüüd õrjaks läheks. Jaa, siis raatsid siin mingi lisisemme jalatud. Nii, punkt asub seal, aga meil on vaja veel ületada jõgi. Meie asume siin, punkt jõuda. Asub seal. Punkt on teisele poole. Jah. Pole erineva. Nii, üks hobune hakkas meid ahistama ja jälitama. Saime neljanda võistkonna liikme. Jah, tuleb talu juurest meiega kaasa. Peipal sammul. No, tulebki järele. Ja ta lisab kiirust ka veel nagu väikselt. Hobune tekitas nüüd metsa vahel ummiku.
Kus ta on? Ah, tuleb sealt. Ja autot sõidavad ka. Ja hobune mõlk aga astub. Mööda teed meile järele. Me peame kiirelt sest minema ennem kui. Punkt 53. Siia ei näita maksa. Kaardiga siia korraks. Maksa. Vasen näita. Kaardi peal, kus punktis me siis nüüd? Siin. Jep, ja järgmine on 34. Lähme näe selle tee peale ja siit... Ah, siia pidi minema. Jah. Jah. All right, tagasi. Lähme eest ära. Valma. Mhm. 43. Saad kakelda või? Ei. Lihased soojaks raisk. Tagasi või? Maraton. Kaks tundi. Okei. Selle aja peame ikka vastu. Jõe ületus. Noh, niimoodi lähme. Noh, tule nüüd. No võta siis. Plaastrit. Kottis. Ja toplessiga. Ja, ma ei saa nii praegu kotti ära võtta. Ja, see kaamera ma hoian. Ega hoidmisest pole kasu. Jah, okei. Ja nüüd mine korraks tagasi ja tule uuesti, teeme teise tuubli. Miks? Jäidki uskuma või? Mis number see on? 5-7. Aha. Ei tea enam mitmes punkt. Liigume edasi siis. Meil on 10 minutit ainult aega, vähem veel. Ja. Jookseme praegu finishi suunas. Ilm on endiselt ilus. Väike paistab veel. Korras. Jah, on tubli. Yes. Ja siit saame teada. Ei, siit saame...